Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai keramkeu zie 15 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene, i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. India kedei North East State, Manipur, Imphal, Indoor Stadium, Khuman Lampak Sport Complex ge namai keramkeu zie 15 tingkum 2023, kam mai ge Femina Miss India tingkum 2023, heleu yibe, helui yibe, lo 59 editions of the Femina Miss India Beauty Pageant Grand Finale kelang rabe ze namai kelang gu de lei ze kacheu de lei. Zaine henaikum tingkum kum 2023, heleu yibe, helui yibe kelang rabe Femina Miss India tingkum 2023 gu ge kezau ze helit ramme state 29 gene wang gai ze la lei ze acheu de lei. Zai chige kezau ze helit ramme mina hang 30me lamui lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Assam Guwahati ge hezie katne hangge nzenai keramkeu hezie 14 tingkum 2023 rimai ge wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma zai Assam government ge besuitewme ramme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji ze ngau hedau gai de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Assam State Guwahati ge nzenai rimai ge wangkeu chang gai ze North East State ge railangbe All India Institute of Medical Science, AIIMS, reheuki i kaksangbe Assam hang runne mak ze North East State hangge teleupat kai ze bambe Assam Guwahati ge letpat kai ze dedicate tew gai de lei ze acheu de lei. Zai Assam Guwahati ge Assam hang runne mak ze North East State lui hangge reheuki i kaksangbe All India Institute of Medical Science, AIIMS kateleube ge kecharangkang teitatew nibe ze teleu luai gaibe reige crore 1123 teitatew chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne Assam Guwahati ge reheuki i kaksangbe AIIMS letpat kai ze dedicate tew gaibe runne mak ze reheulam ge ketei ra leisiki Medical College kechum Nalbari, Nagaon zai Kokrajhar ge du letpat kaibe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zaine project kahachibe pemi crore 546 kau Assam Advanced Healthcare Innovation Institute, AAHII, teleuchu ra hangge du tingchu letpat kaibe tâ du tew gai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Sarusajai Stadium, Guwahati ge nzenai Bihu hengi hengibe ge Bihu helim folk dance zai traditional dance tewliabe ge mina 11304me ne tewlia de lei ze acheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze chi Bihu helim folk dance zai traditional dance tewliabe hige nsum beume mina 2500 riame ne nsum beu de lei ze acheu de lei. Zai chuna ai Assam Bihu dance ze Guinness Book of World Record ge gut de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Bihu hengi kahengibe zai zena aiki wang ra hangge rehei gai ze organize tew gaime bau ze Assam government ne tew gai de lei ze acheu de lei. Zai chi Bihu hengi hengi ze program bambe hige du Guinness World Record teamme bau du wangchang gai lei ze kacheu de lei. Zaine ai Assam gu government ne Bihu hengi hengi kandibe zai ziemmena gekieme wang ze chige perform tew ra hangge let kaibe za Assam State gu cultural benai heritage ze tei nto chu ra promote tew ra hangge ne lei ze kacheu lei. Zai Japan kedei government delegation menai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge project kachibe dichu nto chube tâ ramme zai state ge skilling henaria ramme hangge matabam i kaksangbe ramme Japan kedei ge du zai country kedei kecham chambe ge pei ra hangge hezua gai ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Japan government delegation Japanese ambassador benai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne aipau lam ge hekikeu gaibe ze tattibe bamai ge Manipur Chief Minister Office taki ge Japanese ambassador ze kû gai lu ze heki gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Japan kedeime benai Manipurme kekedage ngua ze wang hena kesang gaibe za herei dibe pakenabe Second World War ting gene de lei ze kacheu de lei. Zaine chipau ruage du pebâm chi ngai mak ze chuna riâ ze bambe Manipur maibam Lokpa Ching, Imphal gene tera hangge kilometer 14 riâ bambe bam lei ze kacheu de lei. Zai chipau bam ze pe zi tat kesang di de lei ze acheu de lei. Second World War hereidibe pakenabe ting ge British Armyme ze Japanese Armyme ne chipau bam Manipur, Maibam Lokpa ching gene kaherei de lei ze kacheu de lei. Zai chigene seu ze Japanme nai Manipur stateme keke dage wang hena sang ze penui kang tew ntip kesang di de lei ze sa lei. Zaine Assam ge anui Zeme Council Assam, ZCA lam gene fourth highest civilian award heto hi Padma Shri ngaubepeu anui pau Doctor Ramkuiwangbe Neume Zeme benai Miss Tinggeuchile Raksha Mantri Padak Award heto hi ngaube pui ze getobe zai mesuibe sam pau gai ze penai peireige recha gai de lei ze acheu lei. Zai aige anui pau Doctor Ramkuiwangbe Neume telung tak pe gu biography kecheîne chi gai ra hangge pa ze mata yibe tew kau ziemmena social worker kau de lei. Chirunne mak ze North East India Zeliangrong Heraka Association gu patron zai Hero of Heraka gu title ze du ngau loi lu gu de lei. Zai pechu ze kepeikeu hezie 25 tingkum 1947 kum ge lung de lei ze acheu de lei. Zai pa ze chuna tingkum 76 chang de lei. Zaine pa ne Bachelor of Art degree ze Shillong Government College ge tingkum 1975 kum ge loi pa kai ze tingkum 1977 kum ge freedom fighter Rani Gaidinliu gu personal assistant hangge pechu ze appoint tew ze teichu gai kau de lei. Zai chipau chang gene North Cachar Hill District Council Sub Inspector of School Haflong ge tingkum 1980 kum ge pechu tei nsap gai. Zaine pa ne retire te kakdaibe ze District Primary Education Officer gene tingkum 2011 kum ge tat dai di de lei ze kacheu lei. Zaine pa ne tingkum 1974 kum ge Zeliangrong Heraka Association North East India gu General Secretary ta bam ze du pung gai de lei ze acheu de lei. Zai pa ze anui pezatme gu Zeliangrongme gu herasie lam ge, heponi lam ge, zai kecham kecham ge tei ntip kesang ze, zai tei ntua kesang ze bambe peu de lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze anui Zeliangrongme ruage mpuimi ramme kechî ningching lampeu ze penui ran ga zai kelaksiame ze nga, zai penui ran tew nchi gai ze bambe peu de lei. Zaine tingkum 2009 kum ge rasaume benai anui Zeme Assam ge kakeleube patbe ting ge du pepum peipat hingma ze peipat ze rasaume nai anui Zeme kage desie yibe tew ra hangge mpau ra hangge du tatbe peu de lei ze kacheu lei. Zaine sipai mpui anui Zeme Miss Tinggeuchile Riame ne pe tâtew yi zai pa tâtew ze tewmi kesang beibe ziegene pe hangge heto hi i kakesangbe be zi Raksha Mantri Padak ze Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne tattibe keriekeu hezie 21 tingkum 2023 New Delhi gene pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Miss Tinggeuchile Riame ze Assam Dima Hasao District ge bam kau de lei, zai pe ta bam ze 62 Assam Girl Battalion, NCC Haflong Government College kau de lei. Zaine penai ne anui Zeme zi tew ndi gai ze medau du ngau gu lei ze hegui makbe heto hi hu kakesangbe Indiaram kedei gu ngau beibe ziegene Zeme Council Assam, ZCA lam gene penai ze getobe misui yibe pei gai zai penui peireige du recha gai de lei ze sa lei. Aigene namai keramkeu hezie 15 tingkum 2023 kam mai tingchua kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.